yongla kungma hai da hinai na tamo hinai bui bai chwng onek kisu khaijagwi no phaikha. To phano har mani liya, kecheng gose liya wngwi talni, jugni loge loge phaiwi chwng tabuk kwbangma chini Tiprasa media rokno chwng tabuk camera twijak, khobor porijak, discussion o, panel discussion o anchoring khaijak, kwbangma media house rok chwng tabuk mankha. Obo wngkha chini chobani result. Hwnkhe kok hwnkhe chini sentiment khe o jaga o se. Bui dagima bai chwng samung, o Kokborok media dakti phai manya ni bagwi no o Tripura o chwng thansa wngna bo aswk keler wngkha. Je Kokborok media phaikha, baithangni kok bai, nini independent uansukmung bai, Tiprasarok yoknani naharmungni uansukmung bai jokhon chwng news no telecast khaikha, chwng tamo khaijak kha ba, chini Tiprasarokni kok sana thangthani o kebel buduk rasujak kha. Prosason bai domki rijak kha, tini ni nono ang to DM office o porjonto twlang thangjak kha, nono tabukno arrest khainai gari kesa. Omo hai rok khaijak kha tei chwng. Othocho real koktwma telecast khaina thangthani chwng kwbangma tong kha. Even attack khaijak kha. Motor stand, Chandrapur motor stand ang bujak kha. Mane obo hai ghotona rok chwng face khai phaikha. Hinkhe tabukbo media ni saka o omo hai bujakmung, tokjakmung phai tongo. Hinkhe abo wanjwi dopha simi no chwngno bunai haiya, Tiprasa dopha bo chini thani bo. Chwngno bo. Jokhon nwng kwbwi koktwma sanai, jokhon keboni sakno nangnai, nwng jodi mukumui-no nini journalism ni ethics bai, nini media ni ethics bai nwng samung tang thangkha khe, straight khe samung tang thangkha khe, nwng yang yang nahar yawi samung tangkha khe, nono jeswk phano buthung kirina nangya. Straight hindi kirina nangya. Aboni bagwi chwng jotono tongo. Kintu obo hai news ta khaidi, obo hai ideology ta tubudi nini channel, nini media ni bisingtwi, nwngno bujaknai jak, nwngno da phunukjaknai jak, nwngno harjaknai jak. Abo hai khe nini barja nwngno mananai. Hinkhe kintu dopha ni bagwi, dopha yok sanani bagwi, thansa tongnani bagwi, constructive news khainani bagwi, yes, abo hwnkhe hinkhe nini logi joto tongnai, prosason tongnai, hoda tongnai, dopha tongnai, joto tongnai media. Hinkhe norok media chalokna thangthani o financial ni problem. Financially belai problem wngo. Chini media chalokna thangthani kwtal kwtal equipment, media wngkha emon ekta jinis, protek dine kwtal kwtal chini equipment phai tongo. Nini mobile hini, mobile ni loge tabuk nini live stream ni je portable device phaio. Age chwng jokhon first media jokhon any television ang puila samung khaio. Aphuru bahai ba chini editing rok. Aphuru chwng kolpona se khaimaya je omo hai khe mobile bai bo chwng tabuk live telecast khai mano na hai hinwi. Tabuk bo jaga sokphaikha FCP wngwi tongwi tabuk chwng bo jaga phaikha editing. Onek jaga develop wngwi phaikha. Hingkhe khe kaje rang poisa finance bahaino dorkar. Chini thinango chini CM sir sanai, chwng Maharaja, chini CM sir, ang khai chwng swkango Maharaja bai kok salaikha. Norokno chwng chini ADC haphangni phasingtwi bahai khe financially backup rwi man, abono twi chwng work out khai tongo. Hinkhe bigyapon niti no twi bo norok bodoi meeting o achuk lai khna, abo bo tabuk phano final wngya kho, abo drafting chole tongo. Hinkhe ang le copy nukya kho, ang bo copy aboni drafting nainai hi tongo, final ni wngnani swkang abo chwng naiwi norokno final. Omo rok o room chicken rok chini bagwi sufficient ya. Ang khe hino CM sir, agami dino chwng borokno kaisa jaga allot khai ma rinai. Abo, obo to association tongnai, kintu Tiprasa Press Club kaisa ma khailainai. Tiprasa Press Club kaisa khaidi, Khumulwng Press Club khaimani ya, jotono twi borok bo tongthun, norok bo tongdi, joto Tiprasarokni bagwi Press Club khai, chwng norokno jaga allot khai rinai, dorkar nangkhe chwng building bo tangwi rinai. O jemon taboni Press Club sabo tangri ba abo kintu CPM rok se tangru. Abo fully CPM rajya sorkarni rang bai se tangwi rwo. Chwngbo kuno ekta budget ni, kuno ekta jaga ni. Norok chwngno Tipra Motha phaimani pesone, Tipra Motha no tabo thansa khaimani pesone, bubagrani message no spread khainani pesone, norok jebabe chwngno help khai tongo, norokno chwng tamni bagwi help khai yang na ba? Kintu jora kisa kisa nangnai, chwng je jaga o kebengwi tongo, norok hoito bujiya wngwi lerjagwi phano tongmano, chwng norokno help khainai. Oboisoi chwng norokno help khainai, kintu jora kisa nangwi mano. Aboni bagwi tei bisi chwng thansa wngna nango, tei bo norokno chubana nango. Chwng tabuk idaning kok sablai tongo, norokno bahai khe chwng help khaiman bwskango, aboni bagwi chwng kok already salaijak se. Bahai khe chwng chubalainai, ang bagwi chwng tabuk enlist bo nai tongo, social media, print media, Kokborokni web media, hingkhe khe erpore nini electronics media, joto khe potrika, omo hai rok khe list nawi chwng borokno sabo bahai khe news coverage khai, sabo saboni bagwi news cover khai, oborokno chwng totally kaham khe monitoring khai, chwng norokno kisa financially assistance rwnani aboni bagwi uansoklai tongo takhuk tei bukhuk song. Hingkhe kha khaio, agami dino norokni bo forum teibo torano, teibo logano, hingkhe chini phasingtwi tabuk to chikonsa kaisa stall o chenglaikha, agami dino norokni imang teibo kotor wngnai Kokborok chwng choba kotor songchana thangwi tongma haibo norok bahaino chini loge loge choba kotor no ma songchanai tei himthani o busu kwbangma phainai, media kintu thwng tongmaya. Media o tongna hingkhe khe nini knowledge upgrade wngna nango, equipment bai upgrade wngna nango, information bai upgrade wngna nango, news bai upgrade wngna nango. Joto je borok, je media, je house, je media person a kaibrwi parameter no upgrade khlai thangmana, he will be the, mane, final goal borok no achieve khai mannai. Haiya khe nwng traditional haino media, media hinwi tongkha khe a media jaga no tongnai, haino media hisabe tongnai, kintu dopha hoda no nwng backup rwnani thangthani o media rokni je bwswk bhumika tongo nini Bharat sadhinota andolon ni khetre norok history sai mano. Nini Joy Bangla, nini Mukti Juddho Andolon norok jotono sai mano. Chini Tiprasa bo tabuk omo hai kaisa renaissance, ekta revolution wngnani phasing thang tongo. A jaga o first and priority hinkhe khe norok media se. Aboni bagwi no chwng norokni chubachu belai kheno nango, ar norokno chwng chubachu rinai oboisoi. Jotono hambai, khulumbai.